ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā A me nā mea hanohano Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā ʻeā Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā A me nā mea hanohano Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā ʻeā Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau Me ke aloha no kākou a pau Me ke aloha no kākou a pau. Aloha nō kākou a pau, nā hoa makamaka o ka ʻōlelo Hawaiʻi, Hawaiʻi nei a puni, mai ka lā hiki i ke kai aʻiaʻi o Unulau, a hala aku ke kōā o Kaulakahi, a pae i ke one o Kaulana o Kahelelani. Aloha nō kākou. Eia kākou, ka lā pule kēia, ka lā pākoa, a he lā nani hoʻi, a he lā ʻohana kēia i ka hapanui o ka poʻe Hawaiʻi. Ua ʻike nui wau nā ʻohana e ʻākoakoa ana, pikiniki ana, pāʻina ana, ʻimi hele ana i nā hua. Hele i ka ʻekalesia. Hele nō i ka ʻekalesia, a komo i ka lole maikaʻi a nani. E, eia kākou, a ua nani hoʻi kēia huina ma ʻaneʻi. ʻO wau ʻo Puakea, aloha nō. Aloha nō wau kēia ʻo Hauʻoli. Aloha kākou, ʻo wau kēia Tuti. ʻO Tuti Kanahele. Kala mai koʻu hewa. A ua. Ua kāpae ʻia kēlā inoa ʻē aʻe. Akā naʻe, He ola hou kēia. Mau nō ka nani. ʻEā. A he lā maikaʻi kēia. Hiki ke ʻike ʻia i nā maka o kākou a me ka poʻe hoa kipa. A he hoa kipa ko mākou kēia pō, ʻo ia hoʻi ʻo Mama Alina. ʻEā? E Tuti, hiki iā ʻoe ke hoʻolauna iā Mama Alina kēia pō? Eia aʻe. ʻAe, aloha mai kāua Mama, pehea ʻoe kēia pō? Oh, maikaʻi wau kēia pō. E haʻi mai iā mākou kou inoa piha e ʻoluʻolu. ʻO Alina Kauʻinohea Kanahele toʻu inoa, no Niʻihau mai wau. Ke noho nei ma Kauaʻi me Niʻihau. A pehea, ua kipa mai ʻoe i kekahi mau hoaaloha ma ʻaneʻi ma Honolulu nei? ʻO ia ke kumu ʻoe i hiki mai i Honolulu nei? ʻAe, ua kipa mai wau me kaʻu keiki me kuʻu aloha nui, Kaulia. Oh, kamaʻāina mākou iā ia. Pehea ʻoe, kuʻu aloha? Pehea lā? Lohe wau i kona, kona leo ʻoēʻoē mai kēlā lumi aʻe. So aia i hea ʻolua noho nei? ʻO ma Honolulu nei? ʻO ma Nānākuli. ʻO, mamao nō kēia hele ʻana mai, e. Ua haʻi ʻo Kuʻualoha nui i ka A he mea ʻole wale nō i ke kaʻa e. Pololei. Loaʻa ke kaʻa, hiki ke hele. Loaʻa ka hoa hele, ʻo ia ka mea nō. ʻO ia ke tumu hiki mai ma ʻaneʻi, he mea ʻole wale nō i ke kaʻa. No māua ka hauʻoli e. Yeah. Pololei kēlā. No mākou hoʻi. E, no mākou. Kou kipa ʻana mai. No ka mea, he hoa paʻa hoʻi kēia, ʻeā? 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 He aha kāu e kuhikuhi mai nei e Mama ʻAlina? Noʻonoʻo nīnau ʻo ia, he aha kona nīnau, nīnau hou. Ua haʻi mai ʻoe, Mama, noho nei ʻoe ma Kauaʻi a me Niʻihau. No ke aha kēlā, ʻaʻole ʻoe noho paʻa ma Niʻihau wale nō? ʻO, no ka nānā kauta o Pāpā Malaki. ʻO ia hele paʻa kauta e, ʻo ia ka tumu māua noho nui ma Kauaʻi. Paha no Niʻihau nō e. Yeah. ʻO Pāpā Malaki kāu kāne nō ia? ʻAe. ʻAe, kaʻu kāne kēlā ʻo Malaki. ʻAʻole mea, ʻae hoʻi mākou, ua maopopo iaʻu a koe naʻe kēia mau hoa hoʻolohe nei, e. Pono e wehewehe aku i ka He poʻe mea hoʻolohe. manaʻo ana paha lākou he ipo paha, he aha lā kēia. He mea hoʻākāka wale nō kēlā. ʻO Malaki Kanahele ka inoa o kāu kāne. ʻAe. Yeah. ʻAe, ʻaʻole kēlā he ipo. He kāne, he kāne ʻo ia, ʻae kāne maoli. Ua A he wahine uʻi kēia, ʻaʻole hiki iā kākou ke ʻike inā ua he kāne wale nō kāna a i ʻole he ipo paha. ʻAe, ʻaʻole, ʻaʻole hiki ke kuhi. ʻO ia hoʻi, ʻōpio. ʻAʻole hiki ke loaʻa ka ipo. ʻAʻole hiki ke loaʻa ka ipo. Ua, ua hala aku nei, ua hala aku nei ka Puʻulena. ʻAʻole loa. Ke loaʻa ka ipo. Mau nō ka hanu, hiki ke hanu, ua ola. ʻAʻole hala ka Puʻulena. ʻO ia, ʻaʻole, ua hala, hala ʻē ka Puʻulena. ʻAʻole paha. ʻAʻole hala. Haʻahaʻa loa kou puʻuwai, Mama. ʻO ia ke ʻano, ʻo ia ke ʻano. Ia, pehea ʻo Papa Malaki? ʻO, maikaʻi. ʻEā. ʻAe, maikaʻi. ʻAi ʻo ia ma Kauaʻi. He mea hoʻokani pila ʻo ia, ʻeā? ʻO, ʻae, ke hana mau nei nō. Ke hoʻopau nei nei nō, ʻo mai nō, nei nō i hoʻokani pila. ʻO ia? ʻAe. Oh, maikaʻi, maikaʻi. ʻEu mau ʻo ia. Ua hoʻokani ʻo ia me kēlā hui ʻo Kahelelani Serenaders, e? No ka wā lōʻihi. A, ʻae, no ka wā lōʻihi, ʻekolu paha makahiki kēia. ʻEā. And he aha kāna pila? Hoʻokani ai. ʻO, he kīkā. ʻO ia. ʻAe. ʻAe, ua ʻike wau no ka mea, ma, ma Kinekona mākou i launa ai. ʻAe, ʻae. A, ʻū, maikaʻi kāna hana ma laila. ʻAe, haʻi mai iā mākou e Mama e pili ana i kēlā huakaʻi i Wakinekona. Ua hele ʻoe, ua hele ʻo Papa Malaki. No ke aha ʻoukou i hele ai? ʻO hele mākou, hele mātou no ka hīmeni pule. Hīmeni pule wale nō e e maitaʻi, maitaʻi te hele tō mātou hele ʻana hauʻoli ʻo ia ka tumu launa pū iā Puakea. E nā hoihoi hoʻi e nā māluhiluhi kekahi paha nui ka hauʻoli, piha nō ka hauʻoli. Piha hoʻi, ʻeā. A e pili ana i kēlā hana, ua hīmeni ʻoukou kēlā lā kēia lā no ʻelima lā, a laila ua hoʻomaha iki a hoʻomaka hou no ʻelima lā hou aku, ʻeā? ʻAe, ua hana mākou i kēlā poʻe lā ʻelima, ʻaʻole hiki ke hana hele wale, ʻaʻole lākou makemake ana e hele wale, e noho wale, kuku ʻia, e hana ʻoe. ʻEhia ʻoukou i hele? ʻO, e, ʻumi. ʻUmi mākou, ʻae, ʻumi. A ua nani hoʻi. Oh, nani ka nanaina nānā aku iā lākou kū pololei ma ke ʻano kūpono o ka hale pule. Komo i ka lole nani maikaʻi a hīmeni me ka leo nahenahe. Ua nanea. Oh, mahalo. I laila ʻo ʻo ia ka maka mua o koʻu lohe ʻana i ka ke ʻano o ka hīmeni pule. ʻEā, o ka ka poʻe Niʻihau. Nani lua ʻole. Ua hoʻohihi wau. Oh, mahalo. Pololei, hīmeni me ka pila ʻole. ʻO, he wahi moʻolelo pōkole kēia pili ana iā Mama ʻAlina. A ʻo ia koʻu launa mua ʻana iā ia i laila. A ʻo ka mea hoʻopūʻiwa iaʻu, kēlā kēia kanaka āna i launa ai ma laila, ka poʻe kuene i ka hale ʻaina, ka poʻe mālama hōkele, ʻōlelo wale ʻo ia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. A maopopo iā lākou. A ahonui ʻo Mama ʻAlina, ʻōlelo aku ʻo ia iā lākou kona makemake, a mamake paha ʻo ia i ka puaʻa hame me ka hua moa. A. ʻAʻole loa maopopo iā lākou, ʻōlelo hou ʻo ia, a wehewehe kuhikuhi lima ʻo ia i kona makemake, akā, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia wehewehe ai, a ua ʻaʻapo lākou i kona makemake a lawe ʻia mai kona mea i noi ai. A ua. Pololei, ua hana wau iā lākou pēlā. A ua mai. Ua lawe mākou iā Hawaiʻi nei i Wakinikona e, ʻo ia ke kumu. ʻO ia ia, ua lawe ʻia ʻo Hawaiʻi i laila. ʻŌlelo Hawaiʻi ʻo ia ke kumu hoʻāʻo iā lākou e maopopo lākou makemake. Ua ma muli o kou ʻano ʻoluʻolu ua ʻia ua. Oh, mahalo. Inā ua haʻakei ʻoe a hoʻokano paha, ʻaʻole paha lākou hoʻoleha. Akā, ua hoʻolohe maikaʻi, ua hoʻāʻo nui lākou e hoʻomaopopo. Nānā hoʻi. ʻŌwili ka maka kekahi manawa me ka maopopo ʻole. Ua hula paha ʻoe na lākou, e? ʻO ia paha ke kumu lākou i ʻike ai i kou makemake, Hula lima. Hula lima, e? Ua walaʻau ua hula pū me ka lima kekahi i maopopo, e. Pēlā e maopopo ai. ʻAe, ʻo ia ke kumu pololei, ua, ua kuhikuhi koʻu lima, ʻo kēlā kēia, e walaʻau Hawaiʻi hoʻi iā lākou, e maopopo nō. ʻAʻole lākou hāʻawi hewa, hāʻawi pololei nō. ʻO ia ia. Ma kekahi ʻano he alakaʻi maikaʻi ʻo Mama ʻAlina iā mākou, ʻeā, ka poʻe ʻē aʻe ʻōlelo Hawaiʻi, hiki ke hoʻāʻo e ʻōlelo Hawaiʻi ka poʻe ʻē aʻe, hoʻomaopopo iā lākou. Ua maikaʻi. Mahalo e Mama ʻAlina. O mahalo pū iaʻu, iā ʻoe kekahi no, no kou matemate ʻana. Ū, ū. He wahine ʻoluʻolu ʻoe, Mama. Nui kou aloha. Lokomaikaʻi. Laki mākou. Oh, mahalo iā ʻoukou. A pēia pū me ʻoukou kekahi, ua ʻoluʻolu ʻoukou. Mahalo iā ʻoukou kekahi to ʻoukou kono ʻana me to ʻoukou puʻuwai ʻo ʻoe Tuti a Puakea a ʻoe Hauʻoli. A lohe mau ana wau tou inoa ma ka, ma ka lekiō inā wau noho, noho ma Niʻihau kekahi manawa, ʻokahi manawa, ua lohe wau iā ʻalua e haʻi ʻōlelo, e moʻolelo ana ma ka kelepona, noʻonoʻo wau, I nalo iaʻu ka kelepona kāhea wau iā ʻalua. ʻO ka i Niʻihau wau e noho ana e moe ana ma ka pela e hoʻolohe ana iā i kēia radio ʻo KCCN hana wau. Lohe wau iā ke kāhea nei iā Hauʻoli, Moʻolelo, moʻolelo, ʻai kole ʻolua ma ka lekiō hana wau, ʻō, i nalo o koʻu kelepona kāhea pololei iā ʻalua e ʻai kole kōkua iā ʻalua. Oh, mahalo no ka manaʻo. ʻOno hoʻi e, ke hoʻolohe aku e. ʻO ia nō, ʻo ia nō, ʻono, ʻono ke hoe, mamake ʻoe komo e kākoʻo, e kākoʻo iā lāua. A, maikaʻi. E nanea. Oh, e nani hoʻi kēlā, kēlā manaʻo. Moe wale ma ka pela, hoʻolohe, hoʻonanea i ka hoʻolohe ʻana, maikaʻi kēlā. ʻAe, ʻae, iā mākou ka hoʻonanea, eia, ʻalua ka hana. ʻO ia hoʻi nā, nā hauʻoli e hana ai no kākou, e kākou hoʻonanea wale. Maikaʻi. He mea maʻamau ia i nā Lāpule a pau ma Niʻihau, hele ala mai kakahiaka, hele i ka pule, a a pau ka pule i ka awakea, hoʻi ka hale, ʻai a pau. Ke maʻana, hiamoe nō. ʻElua ʻekolu paha hola, ala mai ka ʻauinalā koko a ahiahi. Kipa aku, kipa mai. And ʻo ia manawa kēlā, hoʻonanea mākou, hoʻolohe lekiō ʻoe. ʻIke mau ka mea a Mama e ʻōlelo nei, pololeʻi ʻo ia. Nani. ʻAe, me kēlā mau ʻai ahiahi a pau e hoʻi aku ma waho o ka hale ma haliʻi kekahi moena. A moe aku i lalo a nānā aku hoʻi i ka lani a hoʻolohe aku ka. ʻAe, ma ka ʻohana a pau, ma ka pā hale a i ʻole kipa aku e hele i ka kauhale e holoholo ai. A noho pū, hoʻolohe, maikaʻi nanea. A, eia aʻe kekahi hoa ua kelepona mai nou. Yeah. Kaulana ʻoe, Mama. Hoʻokahi, ʻehia minuke ke, 15 minuke wale nō ma ka lekiō, ua kaulana hoʻi ʻoe. Ua hoʻopakele mai ʻo Ulu. Ua lawa anei kēlā laina? Aloha. Aloha mai. ʻAe, aloha mai, pehea ʻoukou? Oh, maikaʻi mākou, pehea ʻoe? A, maikaʻi. Hauʻoli ka hoi to ʻoukou leo. A, ke hoʻolohe nei mākou iā ʻoe. Oh, ma, maikaʻi. Ke hana nei, ke hana nei like me ʻolua. Hauʻoli lā ʻai hua nō iā ʻoukou malina. A, pēpē iā ʻoukou kekahi, hauʻoli lā. E lā me ti lā pule me te ka lā o Iesū i alami ai no kākou e. A, pēpē iā ʻoukou. A, Hana kula nō ʻoe, e? A poli hoʻi, hana kula nō a e Atena. ʻO pehea hoʻi me ʻolua, ua hana ʻolua, ua matemate ʻoe e ka hae a me ʻalua. ʻAʻole wau mamate hoʻopuʻi. ʻiwa e kahi manawa tahaea wau iā ʻolua a hele ʻolua noʻonoʻo ʻolua ʻo haʻalulu paha kēia nei ʻaʻole wau haʻalulu. ʻO, ua, ua hana ʻia wau i ka ʻana manawa, nei ʻia mi ua pokole ka manawa e. ʻO, a ʻo ia ka tumu wau noʻonoʻo ʻaʻole hiki ia mea, ma ʻano hoʻi ka Hawaiʻi e. He mea, he mea liʻiliʻi wale nō kēia nei. E ʻai poi ana. Pololei nō, ua hele ʻoe ʻai ka poi. ʻĀnunu aku, a hiki ke puka ai paha ʻaʻole piliki. Tia hele nō e mahaʻoi e. Tēia lā pule, toma KCCN. Te ui maopopo mua, hele kū me ʻoe. A te ui maopopo kono aku ai iā ʻoe, hele mi kāu e ʻai tela poi. Te hala, te hali iaʻu no ia ʻoe. Me hoʻāʻo wale. I ke kumāti ai, ala ai, hana akula nō ʻoe. ʻO, ʻo ia. E hao tēlā. A, mahalo, mahalo iā ʻoukou ke nānā mai iaʻu a e hao kēnā. Maitaʻi tāu mea, tāu, tāu haʻiʻōlelo ʻana ma Malina. Oh, mahalo iā ʻoukou. A, mahalo tia hui ʻana. ʻO ia. Kali ʻoe, matemate o mea, ipo e o lau me ʻoe. Ai, e hiki o. A ua hele mākou i Kauaʻi, a hui aku me ka ʻohana. Oh, poʻahia. A? Poʻahia nei. Tera pule aku nei. Tia pule nei. Oh, tia pule nei. ʻAe. A. Ua hele mākou i ka pule, Poʻalima nei. Oh, Poʻalima nei. Hui aku me ka ʻohana, a maikaʻi wale nō lākou. Oh, mahalo nui iaʻu ke hele i uka. A ʻike aku i tou kino. Ua nīnau aku tou ʻohana i mea, ai ʻo ia i mea i Honolulu, ia ʻola, ai ʻo ia no ka e, ua ʻike aku mākou iā ia i loko o ka mea, ka TV, ai poi ana ʻo ia iā ia. ʻO ia ai, a kā lākou i ʻike. ʻAʻole lākou noʻonoʻo e, ʻaʻole nō i, ʻaʻole nō maopopo e, e, e loaʻa nei ka TV e i loko o ka mea hoʻi i ka mea hou e. Ka manā māti hoʻi ka hale nānā i ka mea hou. I te aku ma, i te aku nō wau iaʻu e ʻai ana i ka poi o a taʻata wau iaʻu iho. ʻAʻole wau maopopo e ʻike nō iaʻu iho ka TV. Hoʻi mi mātou i nehinei, ia. O hoʻi. A, e, hoʻi o mea, mama mai Niʻihau. ʻAe. A hoʻi, hoʻi hou mi mātou. Nehinei? E. O, o, he pehea, pehea lākou? O, maikaʻi ʻoe no? O, maikaʻi. O, no, no. E pate holo he miri aʻa? Ha? E te holo Pate holo he miri aʻa. A piki haʻawi ku no i te ara i a rā. He i aru tu ti ta kai o mea mini rei ni tara kaipo. Aia i mea kaipo ma, kaipo o opio, me pepe ma, aloha no ia au tu pe puna i me to ua hana mele ku uehi. A hele lani, a aka me hana ite, a pepe laki, pepe kala o ka pono, a ho ka wai ua lani. A me nā ʻohana nō a pau kuʻu ʻohana a pau loa ma Niʻihau a ʻEnelani ʻo ʻolua me ko ʻolua ʻohana sana Kawelo poe ʻolua me Pēpē mā a a ke Akua pū nō me ʻoukou aloha like ʻoe iā ʻoukou a pau loa mai Puteiti Mamakele a me Tuʻutita Tuʻulei aloha ʻoe iā ʻoukou a pau loa Pete Hoʻomana a nui hou aku e nui hou aku kekahi poʻe ʻohana tia ʻolua lau aʻe aloha ʻoe iā ʻoukou a pau loa te huikala mai no kekahi poʻe ke poina ʻia ua nui hewahewa ʻoukou ma Niʻihau paha ua aloha like ʻia nō mai Puteiti a hiki i Waiata. Oh, a mahalo tia hui ʻana me ʻoe. Oh, mahalo no ka tahea ʻana mai. E, a aloha aku nō i kēlā poʻe ʻohana ma laila. ʻO ia, hiki nō, aloha maila nō lākou. A, ka, ʻae, aloha. A kali ʻoe, ʻeā, makemake ʻoe me ʻo. Ipo. E. A hiki nō. E hui wale aku me ʻoe. A hiki nō. A hui hou. A e hui hou, e supu. ʻAe, e supu, aloha. ʻAe, aloha. Aloha mai. ʻAe, aloha nō, pehea wili kākou. Maikaʻi nō ʻo ʻoe. A maikaʻi nō. Maikaʻi nō, ʻo ia mau nō ʻai nei Honolulu nei me ke ʻai poi ʻana he kikohi. ʻAʻai ʻoi aku. ʻAe, ia mea na nā koʻi ma ka ʻini no the news, eh? Eh. Ne, me ke dana me hoi bibi ana i ma mua pau. Ai a me ho le i mi mahape mai hana hui ʻoi ni, eh, paha te nei pai i to poʻo i lalo, eh. E, mea mātou ʻai ana ka poi ia hei te te nāna i nuna, eh. Ha, hana hui ʻoi ni, eh, ka, he a te ka ino he a te na. Hana kua mā o lele mi aula, ai, hana kua no i ai mi he ai to poi. O ia ka ʻini, o te pahi ma mua, mea. Hele aku e, hele aku e, join ia ʻoukou e. ʻAi ʻAʻole maopopo ʻoe, ʻaʻole wau maopopo he ʻai poi ia. Ka manawa i hiki ai i lila, ʻo, ʻo kuʻu aloha mā lākou te mea hoʻokani pila e. Hoʻokani pi, e, i lila, tā lākou hoʻokani pila i lila. Hele hoʻi i tēlā no ka nānā iā lākou e, a, ʻōlelo ʻo ia, ʻO mama, loʻo ka teime hoʻoʻiteʻite ʻai poi. Hea mama te ʻoe hana kung teime. Hea ta ho, hea ta mea e loaʻa i te hoʻoʻiteʻite ʻai poi hana ʻo ia. Loaʻa ka tālā, hana kung teime, ʻoi, ʻaʻole ua ʻole. Hana, hana ʻo ia, hana, hana, hana ʻo ia. ʻAi ʻoe ka te mea hitini ai te ʻai, ka nui hitini ai te ʻai. ʻAi ʻoe te ʻai tāpulu, ʻaʻole pilikia. ʻAi ʻoe hana ou. ʻApiki hoʻāʻo nō. A ʻelua tela ʻai ʻana, ʻai mua a, a ua mea ua no lanakila mai ta ʻekolu ʻai ʻana tela to poʻe ua lanakila pau loa ʻai hou. A ʻo ia tela to mani o ka mea nā mea hou. Oh, ua ʻai mua ʻoukou a tela he ʻai ʻelua tela. ʻAe, he ʻai ʻelua tela. ʻElua paha ʻekolu. Ka manawa ai ʻai. ʻElua tela, mātū polo e ʻai ana ʻelua Ua manawa. lanakila ʻoukou? ʻAʻole wau lanakila, tela kanaka nui mātou, a ʻo ia ka mea lanakila. Ai, ai a makai ua pi i makai tahi kanaka tona po i ha wene. Ha e le la kola ta wini te puta. Aia nō. Ai ma o no ha o te ai la te ka ina. Ta puta ki po te a kai ni. Ai ai. Ti ko ma ko video. Mea liʻiliʻi wale nō e. A mahalo nui te haʻawi aloha mi. E he mea nui no te aloha ʻo ia ia. E ʻoiʻoi no te aloha ʻo ia ka tuhi i tiwini no te ala ʻo ia ma te aloha. A pole i tēlā. A mahalo nui te hui ʻana e. A mahalo ʻaʻole ko tahea mai. E ke tupu no me ʻoutou ka tahi mea e mine i to mātou hale holoholo ai. O ka ia kui ia ku aloha hele mihi lawe mihi ʻai lawe mihi holoholo ai. O me te ata mamao o mea o nana kui e kutu mahau a i te ia autu. He mea ʻole ia o nana kui aku aloha te mea kena pāle o wale aku no ʻoe, a tū ʻole ka ne ʻoe. A mahali ai, mahali tia kono mai. A honi a pepe ma e, honi a pepe ma na. E, a mahalo i kia hui ʻana, a aloha kui kena ʻohana Marina, ka aloha ni ʻoukou, he ni matu ʻai aku. He mo matu hoʻi ia mati tare mea hele me hoʻolohe a matu pi tare ne ai ka he ate ka ta me ho ki po te ana mine u he ai mi kelepona na uta hai aku hana mine e wale na uno ta hai aku ai no ai te ori ai ora hai ana po tu mo orero hai o him orero hai e ku ne ate a na hana na ha ki hai aloha we no hai aloha ko no te ni a te tupu no me ka tua pauroa. A pei pū no me utu mahali alu i tahe mi o mana mi o wo o he pū no ia alu hana ko ia. Ho tahe wa ia alu i te rā la pule. Alu e wala au na pū no no te wa tahe ni alu ho no pu oru. Ho te halu ru na oru a hana kuro ale pilikia. Ale a mama te wa tahe na pū no no e ho pu iwa pa ia alu ale pa o tahe alu. Pa te ho te ho le mi no ia alu e ike do me te mi te mi te. Ai ka te mea te holo he o here a E nē ala ʻoi toʻolohe, haʻe mama te mea. Hoʻopau, E, tēnā ke hoʻopau te. mate mau ʻoi toʻolohe, hele a mea mama. E nē ʻoi toʻolohe, ana poʻe moʻolelo, aia nā poʻe hoʻokipa polo, hoʻolohe ʻoe. Hoʻonoia e tae moʻolelo, to a eia, to a eia. A ke tū pū nā me ʻoutou, e. A pē pū me ʻoutou. E, mahalo tia hui ʻana. ʻAe, mahalo ka tia tahea ʻana. E, a hui hou aku nō. ʻAe, a hui hou i tua pono. E, aloha. ʻAe, aloha. Aloha. Ke supu. Mahalo iā ʻoe Ipo a me Ulu, ka leo aloha. Hala koke ka hilahila ke haʻi aku lāua i ka hale, ʻeā. ʻAe, pololei. ʻO ia kamaʻilio ma ke kelepona. ʻAe, ʻo ia kaʻu i kākau ai nā hauʻoli. ʻEā, ʻoi aku ke kamaʻilio ʻana a lāua ma ke kelepona ma mua o ke ka wā i hele ai i neʻi. ʻO, maikaʻi. Makaʻu hoʻi lāua i kēlā mea. ʻO, makaʻu, a, ʻo ia, pololei i mea lohe ʻia ana nā, nā, nā motupuni a pau loa mai Hawaiʻi a hiki i Niʻihau e lohe ʻia ana. ʻEwalu motupuni e, ʻo ia ka tumu paha. ʻEā, ʻae, ʻano ākea hoʻi. ʻAe, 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 pololei ākea. E kala mai, ua mamake wau, ua mamake wau e wehewehe mai ʻolua paha e pili ana i kēlā hoʻokūkū ʻai poi. ʻAʻole paha maopopo i ka poʻe e hoʻolohe mai nei, he aha ka i kupu i ka Pōʻalua aku nei pili ana i ka ʻai poi ʻana. Ua, ua hele ʻoe, Tuti. Lea. Kala mai. I ka Pōʻalua nei, ua hele mākou i ka hui kamaʻilio. Ua hui kākou i laila, ʻae. A ma hope pono o kēlā, ua hele i ke kikowaena ʻo Ala Moana. No ka mea, ua lohe hoʻi mai kēia manu nei ʻo Hauʻoli e hoʻokani pila ana lāua ʻo Kuʻualoha Nui i Ala Moana i kēlā ahiahi. A me Mrs. Lindsay a me Tasha, kāna kaikamahine. ʻO, ʻo Lin-. Ahi Lindsay, a me Lindsay, a me kāna kaikamahine ʻo Tasha. Kolina. ʻO Kolina, yeah. ʻElua mau inoa. Ua, ua kupu kekahi hui hou, eh, ʻo Hauʻoli Akaka Trio, kēlā pō. Akā, ʻehā ʻoukou, no ke aha i kapa ʻia ai he trio? Ua kono ʻia hou kekahi, kēlā kaikamahine ʻo Tasha. Oh, okay. I kēlā pō, kēlā ahiahi. A ʻo ia ke kumu. Ua nani Akā, ma mua ʻekolu wale nō. Oh, okay. ʻAe, a ua hoʻolālā, ua hoʻoholo ʻo kēia hui lekiō KCCN e hana kekahi hoʻokūkū ʻai poi. A ʻo ia ka mea mua loa. ʻAe. ʻAe, a no ka lā kūhiō, ʻae. ʻAe, no laila ua, he aha, ua. Ua ʻae ʻeono mau poʻe? E he ʻeiwa mau poʻe. ʻEkolu, he aha lā, ʻekolu. ʻEkolu mau māhele, ʻekolu poʻe i ka manawa hoʻokahi. A ka mea hiki ke ʻai i ka poi me ma loko o 19, ʻumikūmā, a 90 minuke, minuke, kekona, kekona? Oh, kekona, ia, kala mai. Kekona. Hoʻokahi ʻumeke poi. ʻAe, me, e, kekahi ʻumeke, ma, well, ʻehia ʻaunake? He pola, ʻaʻole nui, ʻeā, ʻaʻole he ʻumeke. A ʻaʻole hiki ke, he aha, ʻaʻole hiki ke hāpai i ka pola mai luna o ka, ka pākaukau, a ʻaʻole hiki ke ʻai me ka lima, a ua hāʻawi ʻia mai kekahi puna liʻiliʻi, puna lāʻau, ka puna ʻai haukalima, ʻo ia ka mea a lākou i ʻai ai, a ua ʻae ʻo Māmā Alina nei e hoʻokūkū pū. A aia ʻoe ma ka māhele ʻelua, ʻekolu, māhele ʻelua, māhele hope. ʻEkolu, māhele hope. ʻAe, ʻae, ʻae. A ua lanakila ʻo Māmā Alina i kona māhele, ʻo ia ka ʻai mua, ʻae? ʻAe. A ma hope ua hoʻokūkū hou ka poʻe lanakila a pau i ka māhele ʻekolu. ʻAe. A i ka ʻai mua ʻana, he aha ka mea i kupu, Māmā? Iā ʻoukou i, ʻoukou ʻekolu i lanakila ai, ua kupu kekahi mea, e? I kēlā ʻai ʻelua. Kāʻili ʻia ko ʻoukou pola poi a. ʻAʻole ka mea, ka mea ʻekolu, ka hoʻotūtū hope kēlā me kēia. Ua ʻike hoʻi kēia kanaka ma kou ʻaoʻao noʻonoʻo au, oh, ʻaʻole lākou i, ua hana lākou mākaukau, paha ʻaʻole lākou i hana e, e hele, e, e, e hoʻomaka, e. E, aloha wau nānā kēia kanaka nui, e ʻai ana kona poi hana, ua hoʻopu ʻoukou poi ʻai. A laila, ua ʻapo ʻia nā pola. ʻAʻole i ka hai ʻia e hoʻomaka. ʻAʻole ka hai ʻia e hoʻomaka. Aloha wau nānā, noʻonoʻo, oh, ʻo au paha ka lohe ʻole, ʻo lāua ua, noʻonoʻo, koʻu hoa ke ʻai nei, e no māua ke ʻai ʻole nei. A, ka manaʻo lākou, ua tahea lākou e kali, e hoʻomaka, kali, e kāʻili ua ʻau lākou ʻo kēlā poi i ʻawe iho ma ka ʻaoʻao a ʻawe hou lākou. Hoʻomaka hou, a ʻo ia kēlā, ʻaʻole lanakila. A laila ua lanakila kēlā keiki ʻē aʻe, ʻeā. He mea ʻole, ua maʻana hoʻi ka ʻiʻini. ʻAe, he mea ʻole. ʻAʻole pilikia. ʻO kēia ka manawa e hoʻomahaliʻi ai, ʻeā. ʻAe. ʻAe, kala mai ka lima. Aloha e Hawaiʻi, ʻo nēia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehiku, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 22 o ka lēkiō Honolulu, Hawaii. ʻO wai, ʻo wai hoa, ʻo wai lā? Ke hoʻolālā nei mākou he aha ka mele e hīmeni ai. No laila, Mama, he wahi mele punahele paha kāu? Oh, ʻae, maikaʻi, hiki. Mea o ka lā Hīmeni hea? pākoa kēia, ʻeā, lā ola hou kākou. Mahalo nō hoʻi mākou ua kipa mai ʻo kuʻu aloha nui. Oh, ʻae, aloha mai. ʻAe, aloha. ʻAʻole kēia he leo malihini, he leo kamaʻāina nō hoʻi no kēia papahana. Oh, mahalo. Mama, e wehewehe mai ʻoe ka manaʻo o kēia mele. Oh, kēia mele na Naomi i au. Maopopo iā Naomi. Nāna i haku. Oh, ia. ʻAe. ʻAe, mele hou. Oh, no Niʻihau mai ʻo ia? Oh, no Niʻihau nō ʻo ia ʻai nō paha ʻo ia ke hoʻolohe mila. Aloha. Oh, e Naomi, e hīmeni ʻoe iā kuʻu makualani. Nāu e Naomi. No kou hoʻomanawanui ʻana i ka haku kēia mele, he mele punahele iā kākou e tumu. Nani hoʻi. ʻAe, nāna i haku kēia mele. Mahalo. ʻAi nō, ʻo piopio ʻo ia. ʻO ia, ʻAe. e ʻehia ona makahiki? ʻAe paha 38 paha. ʻAe, he haku mele ʻo ia. ʻAe, haku ʻo ia, nāna i haku, nāna nō i hana ka ea. Nani, nani ʻAe. kēia. He aha ka manaʻo o kēia mele? ʻO mele hoʻomaikaʻi ke Akua no ka kōkua ʻana. ʻEā. Ua noʻonoʻo hoʻi wau tē ka lā kūpono he hoʻomaikaʻi aku i ke Akua, ʻO ʻae. ia hoʻi. He lā nui ka lā pākoa, ka lā ola hou ka haku ma Niʻihau. Oh, he lā nui. He aha ka hana maʻamau ma laila i ka lā nui o ka ka hale ʻekalesia? Oh, hele wale nō i ka pule hoʻi mai pāʻina hiamoe hoʻomaha hoʻi like me ka tusi ʻōlelo. ʻAe, ʻaʻole, ʻaʻole hiki ke hana ʻia nā lā pule a pau. He lā nui wale nō kēlā i ka poʻe Niʻihau. ʻAe. ʻAʻole hiki iā ʻoe ke hana kekahi hana. Hiki ʻoe te hana i ka mea mākaukau ʻai, hoʻomākaukau ka ʻai wale nō. Toe ka hana me kēia hele ʻoe i kou hana like me kākou hele mai he hana kēia e. Ma Niʻihau, ʻaʻole. ʻAʻole kēia he hana. ʻAʻole na mākou. He, he mea hoʻonanea kēia. Oh, hoʻonanea, oh. A iā lākou te hoʻonanea, Mira. Iā lākou te hoʻonanea. ʻAe. A pehea nā, pehea nā keiki ma Niʻihau, you know, he lā hūnā hua kēia. Hūnā pū nō nā keiki. ʻAe, hūnā lākou. Ma hea lākou e hūnā ai? A ʻimi. A nui to lākou pālālā, ʻae. ʻAʻole lākou hūnā ana ma loko o ka hale, ma waho. ʻO ia. ʻAe, ma waho ana, i loko ana to lākou pā. ʻO ia. ʻAe, nā keiki o Niʻihau, loaʻa, loaʻa ka hua. Na nā mākua hele hūnā i nā, ʻAe. nā, nā Kalahapaki. E, na nā mākua e, na nā mākua e hūnā ana tā lākou poʻe keiki like, he lāpati tā lākou poʻe keiki e ia lā, e. Hele ana e huli hua, ʻono ana nā keiki i ka hua. He mea maʻamau kēlā no nā keiki i kēia lā he lā ʻimi hua e. A ua e i kēlā lāpule aku nei ma hope pono ko māua Iokepa haʻalele ʻana i ke keʻena nei, ua wehewehe wau iā ia e pili ana i koʻu manaʻo i kēia lā. No ka mea, no ka mea, i ka mea maʻamau i nā makahiki a pau, ka lā Kalikimaka ʻo ia ka lā hānau a ke a Iesū Kristo. A kēia hopena pule nei, mai ka Pōʻalima nei, nehinei a me kēia lā, ʻo ia ka lā āna i, i kau ʻia nuna ka peʻa, a hoʻokomo ʻia ʻo ia i loko ke ana, a ola hou ʻo ia kēia lā. No laila, ua, ua hoʻāʻo au noʻonoʻo, he aha ka pili o ka hūnā i ka hua me ka ʻiole lāpiki? me kēia lā. A he a huikau wau a pōhihihi nō a ʻaʻole hiki iaʻu ke ʻaʻapo i kekahi wahi manaʻo pono, o kūpono no kēlā kēlā manaʻo e hūnā i ka hua a laila ʻimi i ka hua. No laila, ua hoʻomaka wau i kekahi mea hou i kēia makahiki me kaʻu mau keiki, a penei hoʻi kaʻu i i hana me lākou i kēia lā. Ua aʻo wau iā lākou i kēia lā, a ka manaʻo nui o kēia kēia hopena pule, mai ka hoʻomaka ʻana mai ka lā Kalikimaka ka hānau ʻana ʻia o Iesū Kristo, a kēia kēia lā, ʻo ia ka lā i ola hou, a ua, you know, me ka Pōʻalima kona kau ʻana ʻia ka peʻa, hoʻokomo ʻia ʻo ia i ke ana, a ala hou mai kēia lā. A ua haʻi wau i kaʻu mau keiki, ka mākou hana e hana ana kēia lā, ʻo ia hoʻi ua koho wau e hoʻomoʻa ka mea ʻono kuki a me ka mea ʻono kīʻaha. Ma ke ʻano hoʻi, um, e kiʻi ana kākou i kekahi mau mea, like me ka palaoa maka no ke kuki, ka waiū paka, ka hua, hoʻohui kēia mau mea, a loaʻa mai kēia mea ʻono. ʻAno like me ke ho, ka hoʻōla ʻana, ʻo ia, ʻo ia koʻu manaʻo. ʻAno ʻē paha a kala mai inā he ʻale, you know, ia he manaʻo kūpono. Pili nō. A me ka mea ʻono kīʻaha pū, he, you know, he mea maka i loko o ka pahu. A ua hoʻokomo i ka wai me ka hua moa a hoʻowali hoʻi a hoʻokomo i loko o ke kīʻaha pepa a hoʻomoʻa ʻoe i ka ʻoma, loaʻa mai kēia mea ʻono ʻono a momona. A ʻo ia hoʻi ka manaʻo o kēia lā, he mea hoʻōla nō mai kekahi mea liʻiliʻi wale, loaʻa mai kēia mea maikaʻi. A ua hana pū mākou, a i ka hopena o kēia lā, ua kanu mākou i kekahi pua, kekahi mau ʻanoʻano pua, a ua ʻōlelo wau iā lākou, ʻo kēia mau mea, mea aʻo iā kākou i ka hoʻomanawanui. ʻAʻole hiki ke loaʻa wale i nā manawa a pau pono e hoʻomanawanui. Kanu i ke anoano a mālama i kēia wahi ipu me ka lepo a ka ʻanoʻano hana wai i nā lā a pau, a kupu ana kekahi pua i ka wā kūpono. Ka mea maʻamau a nā keiki kēia lā, oh, loaʻa wale i nā mea like ʻole, mea ʻāwīwī. Nō. I nā makahiki, ʻae, i nā makahiki a pau, inā hana wau kā lākou ʻie, naʻu nō e hana hoʻokomo nā mea like ʻole i loko. A namu lākou iaʻu, Mama, kēia wale nō ka, ka, ka mākou loaʻa. A manaʻo, ʻae, ʻaʻole aʻo lākou i ka mahalo. No laila, kēia makahiki ua manaʻo, e kāpae wau kēlā. Ua hūnā nō mākou i ka hua, ʻaʻole hiki ke kāʻalo i kēlā mea no ka mea, he mea maʻamau kēlā i nā keiki. Akā ua hana pū wau me kaʻu mau keiki, ʻaʻole naʻu wale nō i hana, hoʻomākaukau i kā lākou ʻie. Na lākou nō i ʻimi i nā mea a hoʻokomo i loko o ko lākou ʻie, a ua mahalo lākou. And ʻo ia koʻu manaʻo, ʻo ia ka mea nui, you know, e ʻike lākou i ka mahalo. And ua pili hoʻi wau me kaʻu mau keiki a hauʻoli wau me lākou. He manaʻo maikaʻi hoʻi Ke aloha a wahi manaʻo liʻiliʻi wale nō. Mahalo. Kala mai. He manaʻo maikaʻi loa kēlā, yeah. A he, ʻo kēia, he wā kūpono kēia e noʻonoʻo ai kākou, yeah. E pili ana i nā mea like ʻole, nā moʻolelo kahiko, nā moʻolelo o Iesū, nā moʻolelo o kākou. He mea ia e hoʻoholo he aha ka pono. Yeah. He pono hoʻi kāu hana. ʻEā, kēlā ʻanoʻano, ke pua mai kēlā mau mea ulu, e hauʻoli loa ana nā keiki, ʻeā, ʻike lākou i ka mahalo maoli. No laila. ʻEu kēia keikumahine, ʻeā, mama. ʻAe, ʻoi ʻeleu hoʻi ʻo ia. ʻEleu ʻo ia, mikimiki ia. Hauʻoli, hauʻoli a mahalo i kou, kou ʻiʻini me kou manaʻo no ko hoʻoholomua ʻana pololei he manaʻo keu maikaʻi e kōkua ana ai. Kēia noho ʻana, nui nā huikau, nā hihia, no laila pono e aʻo pono. Kelepona mai kekahi poʻe hoa, a aia ʻo Kumahia Silva. ʻAe. Yeah. Aloha nō. Aloha nō. Aloha mai kumu ʻo Ipolani Vaughn kēia. Oh, Ipo, aloha, pehea? Um, um, ʻo ia mau nō. Yeah. Aia wau ma kou hale kēia manawa, ua piʻi ka hoihoi i loko oʻu iaʻu i lohe ai ka ʻo kā ʻAnakē leo ma ka lekiō. Oh, hoihoi kēia wahine. No laila, mamake nō wau e nīnau aku iā ia inā hiki, inā hiki iaʻu ke ʻoluʻolu. Hiki, hiki, kamaʻilio ʻolua. ʻEā, kali iki mai ʻoe ma ka laina. A, kīkoʻo aku wau kēia kelepona. Aloha Ipo. Aloha mai e Tuki. ʻAe, aloha. A, aloha mai ʻAnakē, kala mai. Aia wau ma Kōpuakea Hale kēia manawa ua piʻi ka hoihoi i loko oʻu iaʻu i lohe ai kou leo. Oh, mahalo nui. Ho, ʻaʻole wau poina iā ʻoe. ʻAʻole wau ke poina kou, kou poʻe hana keaka iā kākou. Oh, hauʻoli wau i ka lohe ʻana i kou leo. A pehea ʻoe? A, maikaʻi, ʻoia mau nō. Oh, maikaʻi. Akā, he noi haʻahaʻa kaʻu. Ua hāʻawi aku iā mākou kaʻu kumu, ʻo ia hoʻi ʻo Puakea, kekahi papahana no ka lā ʻapōpō, ʻo ia hoʻi kēia, pono kākou e koho kekahi moku a e ʻimi aku ʻimi mai i nā mea i pili pono i kēlā moku, ʻeā? No laila, ua koho wau ʻo Kauaʻi a me Niʻihau. Mamake nō wau e nīnau aku iā ʻoe Inā kamaʻāina ʻoe me kekahi ʻōlelo noʻeau no ka moku o Niʻihau. E nuku paha ana ʻo Puakea iaʻu i ka lā ʻapōpō, ʻeā? ʻEā paha, ʻaʻole paha. ʻAʻole loa, ʻaʻole kamaʻāina loa me kekahi ʻōlelo noʻeau. He nui nā ʻōlelo paha, ʻaʻole maopopo iaʻu he aha lā ka ʻōlelo. ʻO, ʻae. ʻAe, kūpono. ʻO, aia, ʻike paha ia, ʻike paha ʻoe kekahi mea i pili pono no Niʻihau, like me ka pūpū o Niʻihau, ka mea ʻai, a kekahi hana. ʻAe, ua ʻike. He aha kekahi, e Mama, kekahi ʻōlelo no, no ka pūpū, ka lei pūpū paha, kekahi ʻōlelo e hoʻohanohano i kēlā lei, kekahi ʻōlelo e hoʻohanohano iā Niʻihau. Aia anei kekahi, inā mamake ʻoe e ʻōlelo, oh, Aloha e ka poʻe he aha lā, ke one kaulana o Kahelelani, pēlā aku, pēlā. ʻAe, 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 ʻaʻole maopopo pehea lā e hoʻonaninani ai. Oh, ʻaʻole pilikia ua i mea e hoʻohauʻoli iaʻu i ka hoʻolohe ʻana i kou leo. Oh, mahalo iaʻu, nāu e hoʻonaninani mai iaʻu. ʻAʻole naʻu iho, ʻaʻole hiki iaʻu, iaʻu iho ke hoʻonaninani aʻe. Like pū me ʻoe, oh, mahalo ia, iā ʻo, i ka poʻe o Oʻahu, a Kauakūkala, Kauakūkalahale i hoʻohanohano iā Niʻihau a Kahelelani, e. ʻAe, ʻae, mahalo iā ʻoukou ka poʻe o Oʻahu, a ka Kauakūkalahale i hoʻohanohano i ka poʻe Niʻihau, ʻaʻole, ʻaʻole noʻu iho, e. Noʻu, nou i hoʻohau, E hoʻohauʻoli au a e hoʻohanohano i ka poʻe o Kahelelani. Oh, mahalo nui iā ʻoe. Well, ʻo wau poina ka manawa a mākou i hele ai e ʻai i ka meaʻai Kepanī ma Washington Sign In. Ua hele ʻo ʻo ʻoe a me kou mau mau keiki paha e ʻai me Tuti. Me Tuti Maui. ʻAe, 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 pololei. ʻAe. Well, mahalo iā ʻoe i kou hoʻolohe ʻana a kou kamaliʻi ʻana me iaʻu a pono wau e e hoʻokaʻawale iā ʻoe i kekahi ke kelepona hou. ʻAʻole, ʻaʻole noʻu ka hauʻoli, mahalo nui wau iā ʻoe, oh, makemake wau iā ʻoe, ʻai nō kāua hui kino, nui ka, nui kā kāua ʻōlelo noʻeau. ʻAe, paha ma, ma ke, ma ka radio nei, oh, ma kēia pahu leo kani, oh, ʻano kānalua kēia poʻe, kēia leo, kekahi ʻōlelo noʻeau ua, ʻaʻole kūpono loa, paha hemahema. ʻAʻole pilikia. Oh. E, e haʻalele ana wau mai kēia wahi, no ka mea, pono wau e hoʻopau i kaʻu haʻawina. Oh, ʻaʻole paʻa kāu haʻawina. ʻAʻole pilikia. Nui, nui aku nō ka manawa koe hoʻopaʻa i kāu haʻawina. Oh, mahalo nui wau iā ʻoe ke kāhea ʻana. Oh, ʻaʻole hiki wau ke poini iā ʻoe. Oh, mahalo. I kā kāu ʻōlelo noʻeau i ʻōlelo iaʻu, oh, nānā akula wau i kēia iʻa ʻulaʻula. Oh, Hoʻomanaʻo wau. Haʻi iā haʻi, ʻeā. ʻAe, ʻaʻole hiki wau ke hoʻopoina kēlā mea, kēlā ʻōlelo hanohano. Oh, mahalo nui iā ʻoe no ke kāhea ʻana mai. Oh, noʻu ka hauʻoli a mālama pono na ke Akua e hoʻopōmaikaʻi iā ʻoe. Oh, mahalo nui. Pēia pū iā ʻoe kekahi. Oh, mahalo. No laila, a hui hou mālama pono. ʻAe, a pēia pū me ʻoe, a hui hou mālama pono, Iesū pū. Aloha. Aloha. Aloha nō. Eia hou ʻo Aunty. Aloha mai. ʻAe, aloha. ʻOe kēia ʻo Tuti. ʻO wau kēia ʻo Tuti Aunty. Pehea ʻoe? Maikaʻi, maikaʻi. ʻO ia. Kēia leo, kēia leo maʻa nō hoʻi. Ka leo kamaʻāina. A pehea ʻo mea o kēnā ʻaoʻao āu ʻo mea wai ʻo Punaluʻu mā? ʻO ia mau mālie kēia mau lā. Ua maikaʻi. Kēlā pule aku nei a nui ka ua. E. A kahe ka wai nō hoʻi. Akā ola ka honua e. Ola ka Ma muli o ka ua. E hoʻolohe aku nei wau i ka lēkiō, a lohe aku nei wau, a ʻo kahi ʻete luahine nō kā kēia O make ʻoe ʻōlelo me ia ʻente? ʻAe, ʻae, alia. ʻAe, aloha mai kēia ʻete luahine. ʻO ia mau nō kāua. A pehea ʻoe? ʻO ia mau nō i ke alo pali o nā Koʻolau. Oh, akamai hoʻi poʻe o nā Koʻolau. E, pehea ʻo Niʻihau? Oh, ʻo Niʻihau, ʻo ia mau nō, like pū nō, ʻo ia mau e, e, a, lohe ʻoe, hemolele kai ka lei pūpū. E, hemolele, ʻo ia nō ka pono. Hoʻolohe aku nei wau, Auē, ʻo kahi ʻete luahine kā kēia o māua. Hoʻolohe akula wau, he aha kēia ʻano hoʻokūkū ʻai poi? ʻAe, maopopo ʻoe, ua, ua hana ʻia kekahi mea hoʻokūkū ʻai poi ma Ala Moana. Ma Poi wale nō. A he poi wale nō, ʻai ʻoe, he poi, ʻaʻole nō ka iʻa. Noʻonoʻo wau, a inā he moi, he ʻaʻole, a pono me kēlā poi. ʻAʻole hiki ke heihei me te ma hape paʻua. He aha mai kau makana, he makana kau. ʻAʻohe makana mea ʻai lanakila. Ke koena poi. ʻO ka pala ʻai wale nō. Na wai i ʻai pau loa i ka poi? ʻAe, ʻai, ʻai ʻānunu wau i ka poi paha. ʻAʻohe lanakila. ʻO pehea Malaki mā? ʻO maikaʻi, ʻai nō ma Kauaʻi, maikaʻi lākou a pau. Hele paha ʻo ia ʻānuanu. ʻAʻohe, ʻaʻohe, ʻaʻole. ʻAʻohe, ʻaʻole ʻanuanu kēia manawa, kēia manawa ua pumehana. E pumehana kēia mau lā. Hoʻolohe ana iā ʻoe ma ka lēkiō. Mahalo nui iā ʻoe. Mahalo nui iā ʻoe i ka hoʻolohe mai iaʻu. A pēia nō mea hauʻoli ka lohe aku i kou leo. A lohe aku nei wau kēlā keiki mahine e nīnau ana iā ʻoe pili ana nā ʻōlelo noʻeau o Niʻihau e. ʻAe, ʻae. Nui nō nā ʻōlelo noʻeau. ʻAe, nui. A kēlā hoʻokahi nō ʻo ia kēlā ʻōlelo a ʻoukou hoʻopuka mau ana, ua pau ka hoʻomaopopo. A pau pololei, pau ka hola. E pili ana hoʻi Me kēlā ʻano poʻe hele loa i ke ʻe. ʻO ia hoʻi kēlā ʻano poʻe ʻimi ʻōlelo pono ʻole wale nō. ʻAe, ʻae. Kekahi aku mea poʻe kanaka sila. ʻAe. ʻAno punipuni hoʻi. Ia nui nā ʻōlelo āu, āu i lohe ai i kēlā manawa aʻu i hele ai. Niʻihau. ʻAe. Mai Papa Niʻihau mā. ʻAe, pololei ʻoe. Nui nā ʻōlelo. ʻAe, ʻaʻole, ʻaʻole wau mamake i kēlā poʻe ʻōlelo noʻonoʻo wau ē, ʻaʻole paha kūpono. Kūpono, nui. Yeah. Kekahi nō aʻu i lohe ai, ʻo ia kēlā ʻano a pili ana me ke kāne me ka wahine, ʻAe. Ke lākou hele holoholo i ka pō, a ma laila nō hele kula i ka nāulu. ʻAe. Lilo i ka nāulu. ʻAe. ʻO ia wale nō koʻu manaʻo. Kāhea iā ʻoe. He manaʻo kēnā. Yeah, nui nā manaʻo. Inā kāua wale nō, nui nā manaʻo. Wale mai nō. ʻAe, like, like me toʻu haʻi iā Ipo. Haʻi wau iā Ipo ʻoe, inā kāua wale nō, a nui nā manaʻo. Inā pau ma tēia paukani nei, ʻaʻole hiki ke hoʻonui ka manaʻo. ʻAno, ʻano, a. Hopohopo hoʻi a makaʻu hoʻi. Hopohopo hoʻi kekahi poʻe Hawaiʻi hoihoi nō, kekahi ʻaʻole, no laila a hoʻolawa aku nō paha wau, aia kekahi lā a hui kākou a hele loa i ke ʻe. Pau ka hoʻomaopopo e. Pau ka hoʻomaopopo. A pololei, a mahalo iā ʻoe ke kāhea mai. ʻO ia wale nō kaʻu mea nui iā ʻoe. Aloha aku i nā poʻe ʻohana o Niʻihau. ʻAe, a A me ʻoe pū. ʻAe, mahalo, a A pia hele pū mai ia. holoholo kekahi manawa, ʻo ʻoe me Tuti Maki. Oh, ʻae, a mahalo iā ʻoe no ka, no ke kono mai, a, a pia pū me aʻu haʻawina i kuʻu aloha iā ʻoe me Pil. A, ke, ke aloha iā ʻalua, a ke Akua pū nō hoʻi. A pēlā nō me ʻoukou, a lawa kēia kole ʻana, ʻAe, a hui hou. A i hui hou i ka wā pono, a Iesū pū, a aloha. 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 Aloha i. ʻO Aunty Malia Craver kēlā. I kelepona mai ʻo ia mai Punaluʻu. ʻAe. Mahalo iā ʻoe. A ua loaʻa e Ipo, ua loaʻa kekahi wahi māhele no kāu haʻawina i ka lā ʻapōpō. ʻAʻole ʻoe hoka loa. ʻAʻole loa ʻo ia I ka hoka. wā pono, wahi a Aunty Malia. ʻAe, kekahi lā pono e kono iā ʻolua ʻo Aunty Malia noho ma ʻaneʻi me mākou a kūkamaʻilio. A pau, hele loa ana i ke ʻē, wahi a ka ʻōlelo a Aunty Malia, hele loa ana i ke ʻē. ʻO ia hoʻi, he mau hoʻolaha paha, ʻaʻole? Oh, well, ʻoiai, loaʻa ka manawa, hiki ke hoʻolaha hou aku e pili ana i kēlā hoʻomoana ma Kualoa. ʻEā, mai poina aia ka lā, aia ka palena i ka lā ʻelua, ʻo ka Pōʻalua ka palena i kākau inoa ai. Aia kēia hoʻomoana i ka lā 19, 20 a 21 o ʻApelila i Kualoa, loaʻa ka hale a me ka meaʻai, he 35 kālā no ka poʻe mākua, he 20 kālā no ka poʻe ʻumi makahiki, a manuahi ka poʻe keiki ʻehā makahiki a iho. A pono e kelepona koke mai iaʻu ma ke keʻena a i ʻole iā ʻIoliʻi. Aia koʻu wahi helu ʻeiwa ʻelima ʻeono, ʻekolu ʻelima ʻeono ʻelua, a poina iaʻu ka helu o ʻIoliʻi pono e kelepona mai iaʻu. Inā ʻaʻole wau i laila hiki ke waiho i kou ʻōlelo ma ke kelepona a hoʻihoʻi wau. A he hoʻolaha kaʻu pū. Ua hoʻoholo wau i kēlā Lāpule aku nei e hele mai i koʻu hale no ka hui kamaʻilio i kēia Pōʻalima. Hiki ke nānā ma koʻu hale i ka kēlā hoʻokūkū hula ma Hilo ana i kēia Pōʻalima. Akā naʻe, ua kupu kekahi nūhou mea hou. E hele ana kēia i Hilo. No laila, kala mai nā hoa makemake e kipa mai iaʻu kēia Pōʻalima, ʻaʻole wau i neʻi. No E laila. hele ana ʻoe i Hilo. ʻAe. Oh, i laila ana E hele kāua. pū ana. ʻAe. ʻAʻole wau e hele ana. Oh, oh. E hoʻi mai i ka Lāpule. E hoʻi mai ʻAe, ana nō. hoʻi Mai mai ana ke hopohopo. kakahiaka ʻAe. Lāpule. Ke ʻoluʻolu e hoʻolohe ʻoukou kēia pule aʻe. ʻEā. ʻAe. I ka lā hea ʻoe e hele ai? Pōʻakolu. Oh, kāua pū. Hele wau i ka Pōʻakolu. Hola ʻekahi, a hapalua hola 12. Oh, hola ʻehā. Hapalua hola ʻehā. A i hea ana ʻoe e noho ai? Me Iokepa mā, ma ka hōkele poina iaʻu. Poina. Ma kekahi hōkele. Me ka hālau, hālau a Leimomi. ʻEā, ʻeā. Oh, aia lākou ma ka Hilo Hawaiian. ʻAe, ʻae, ma laila. Aia ana wau ma ka Dolphin Bay. Oh, ʻae, ʻae, ʻae. Kēlā hōkele liʻiliʻi. ʻEā. A i laila ana mākou ʻo Pila a ʻo Ipo. Hele kipa aku, kipa mai. Hiki nō. Lea, lea. A E ke hele ana ʻoe. hele hoʻoholo nei paha Māmā, e hele ana paha ʻoe? A, ke noʻonoʻo nei. Ua lohe wau hoʻi ana ʻoe i Niʻihau, ʻaʻole anei? ʻAe, hoʻi ana paha. Pololei paha. Kēlā, kēlā moku i Niʻihau, hele i kēlā lā kēia lā, ʻaʻole paha. ʻAʻole. ʻEā. ʻAʻole. Hoʻokahi nō manawa ka pule hele ai. ʻO i ke kumu inā wau e ʻalo kēia pule a kali wau kekahi pule aku. ʻAe. A kēia moku, ʻaʻole hele mau kēia moku, kēia moku hele i Hilo, ʻaʻole hele mau. No laila, inā kāʻalo iki ʻoe i kēia moku nei, ʻai, hoka ana paha. Pono e ʻapo ʻo ia i hiki. Pololei, ua hoʻokahi nō manawa e, a e hiki nō ke ʻapo aku paha. He maka kamaʻāina hoʻi kēia i kēlā hoʻokūkū ua ʻike mua. ʻAe, ʻae, pololei, pololei. Lohe. ʻOkahi nō manawa kēlā makahiki aku nei, he mea malihini kēlā iaʻu. ʻOkahi nō manawa wau i hele ai. Kou manawa mua kēia? Koʻu manawa mua kēlā i kēlā makahiki. Inā hele hou kēia makahiki, ʻo maikaʻi paha. ʻAe. Ua nanea ʻoe i kēlā makahiki aku nei? Ua nanea me ka maikaʻi, hauʻoli loa. Nui ka poʻe launa aku launa mai. ʻAe, nui ka poʻe launa aku launa mai. Leleʻa. Le, nui ka leʻaleʻa. ʻEā. Ua hele wau i ka makahiki 78, ʻo ia ka makahiki mua loa. A ua A hele i hou kēlā mai? mana, ʻaʻole wau i hele hou. A i kēlā manawa, aia nō kēlā hoʻokūkū i kēlā keʻena liʻiliʻi ka Civic Auditorium and ua maikaʻi, you know, li, a kūpono ka poʻe, ʻaʻole nui loa. A ua leʻaleʻa hoihoi. ʻAe, piha nō. Pili loa. Kokoke loa ka poʻe hula iā ʻAe, hiki, ʻae, pololei. Maikaʻi ke kani. ʻAe. Ia, ua hele wau i laila. Maikaʻi. He makahiki kēia, ʻumi makahiki i hala, hele hou nei. ʻAʻole loaʻa kēlā mau kukui nui o ke kīwī. Kēia mau makahiki iho nei, e ʻeono paha makahiki ka hoʻolaha ʻana ma ke kīwī, nui a ikaika nā kukui, ʻeha ka maka. Noho ʻoe no ʻekolu lā, pono e komo i kēlā pale maka. Komo, komo, komo i ka maka aniani e, e ʻano pakele mai, hoʻopakele mai ka maka pololei. Ikaika loa ke kuikui e. ʻIke wau, nui ka poʻe ma laila, ka poʻe hoʻokani pila, komo lākou i ka maka aniani. Me kōkua hoʻopoʻoʻeleʻele hoʻi i ka maka, e. ʻAe, no ka mea ikaika loa nā kuikui. Paha, ʻo ia ka makemake o ka TV, e, i hiki aku ke ʻike aku hoʻi i ka helehelena maikaʻi i nā pōuliuli, ʻaʻole maikaʻi ma ka nānā ʻana. E paha, ka maka o ka poʻe hoʻokani, ka maka o ka poʻe hula, ʻO pilikia, ikaika loa. ʻEha ka, ʻeha ka maka pololei. Mālama kākou. Mai, mai hākilo aku i ke kuikui. A ʻo ia nō, ʻaʻole nānā aku i ke kuikui, nānā aku i nā kānaka e. Nā kānaka uʻi e. Nui, nui ka poʻe ma ia, nānā aku i kānaka, ʻaʻole nānā aku i ke kuikui. ʻO ia kāu hana hoʻonanea. ʻO ia kaʻu hana hoʻonanea e nānā ia. ʻO wau nānā ana i ka poʻe hula. A ʻo lākou, ʻaʻole hiki ana ke nānā, nānā ana lākou he puni e, i, i nā kānaka, ʻaʻole liʻiliʻi kēlā wahi. Nui ʻo luna ʻo lalo. ʻEā, nui ʻino. E, ʻeono kaukani kanaka e noho ana i laila. ʻO ia ka nui o ka poʻe, ke piha kēlā hale, a piha mau ka hale, ʻeā? ʻAe, paha ka likiki, paha ka mea ʻaʻole maopopo lawa paha, ʻaʻole paha e ka likiki. Loaʻa paha. Le hele ʻoe i laila loaʻa. I ko, kēlā minuke hope loa, ʻike ʻia ʻo wai ke hele, ke hele ʻole. A laila loaʻa. ʻEā. Koʻu wā, i koʻu wā hula ma kēia hoʻokūkū, ʻelua mau makahiki aʻu i hula ai me Palani. Hauʻoli wau, a mahalo wau i ke kukui, ʻaʻole hiki ke ʻike i ka anaina. ʻAe, ʻae, ʻae. Makapō ka poʻe. Pau koke ka haʻalulu. Oh, ē. ʻAʻole hiki ke ʻike, pau koke, ʻaʻole ʻoe noʻonoʻo. ʻAe. Ka nui o ka poʻe. Hula wale. Hula wale. ʻEā. ʻAe, maikaʻi pololei ke ʻaʻole hiki ke ʻike i ka. ʻAe, ʻaʻole hiki ke ʻike. Koe ka poʻe loiloi o mua, hiki ke ʻike iā lākou e. Hiki ke ʻike iā lākou, akā, ʻaʻole wau makaʻu. ʻO ia ko ʻano wiwo ʻole. Wiwo ʻAnakala wiwo ʻole. ʻole. So ʻike paha mākou iā ʻoe, Mama Alina. ʻEā, ma Hilo. Koe aku ia. Paha. ʻAʻole maopopo loa. E, na kēlā lā paha e hiki mai, na kēlā lā e ʻike i nā hui hui, inā ʻaʻole a kala mai. Koe aku i ka hopena. ʻAe, koe aku i ka hopena. ʻEā. E, koe aku kākou i ka hopena, hoʻokahi minuke i koe ma kēia papahana. Oh. He wahi ʻōlelo hope loa kāu e ʻōlelo aku ai? ʻAe, ʻo ia nō to mahalo ʻana iā ʻoe, a Puakea mahalo nui iā ʻoe no to kono ʻana mai, hoʻokipa ʻana mai iaʻu. A pehea hoʻi iā Tūtī, toʻu ʻohana kaikamahine mahalo nui iā ʻoe no to kōkua ʻana mai, pehea, pehea iā ʻoe hauʻoli akāka. Iā ʻoe mahalo nui iaʻu tū ʻekolu no to kono ʻana mai. Mahalo iā ʻoe i ka ʻāpono ʻana mai. He mea, noʻu ka hauʻoli, he mea liʻiliʻi wale nō ia. He mea ʻole wale nō. No manaʻolana mākou e kipa hou ana ʻoe i kēia papahana. O hiki nō. ʻAe, maikaʻi. Hiki nō ke hele hou mai ma ʻaneʻi inā wau noho pono ma ʻaneʻi. ʻO ia kaʻu kumu ma mua iho o ka papahana, nīnau mai ʻo Mama Alina, he aha kā kākou e kamaʻilio ai? ʻŌlelo wau, A pono e hoʻokamaʻāina iā ʻoe i ka poʻe hoʻolohe nei, no ka mea, manaʻolana wau e hele mau ana ʻoe i ka papahana a ne kamaʻāina lākou iā ʻoe, e maikaʻi ana ko lākou hoʻomaopopo ʻana. So, ua hoʻomaka i kēia pō, a hoʻomau aku kākou kēia mua aku. Hiki, hiki nō. Maikaʻi, maikaʻi. No laila, mahalo kēia hui ʻana, a hui hou nō kākou i ka kēia pule aʻe. Aloha nō. Ka lāpule mua o ʻApelila. ʻAe. Aloha nō. Aloha nō.